i chi? Bore da. Ga i weld swyddog Hughes, os gwelwch yn dda? Iawn, mi na i drio ei rifo. Helo, dyma swyddog Hughes. Dwi ddim i mewn ar hyn o bryd. Gadewch neges ar ôl y tôn, os gwelwch yn dda. Mae'n ddrwg gen i. Mae o mewn cyfarfod bore 'ma. Ga i gymryd neges? Dim diolch, ond ga i wneud apwyntiad i weld o, os gwelwch yn dda. Cewch, mi na i tsekio'r calendr. Be am bore fory am 10 o'r gloch? Ardderchog, diolch. Ga i'r enw ar rhif ffôn, os gwelwch yn dda. David Jones, dim 1 9 2 8 7 dim 5 3 7 3. Diolch yn fawr, Mr Jones. Diolch am eich help. Wela i chi yfory.